Canɛ ba mal. Canɛ ba mal. Gɔaa. Rɛn dɔ̱ŋ cɛ ram mi kui̱c lö karɛ ji̱ kɔ pay. Nyal kɔn ni mɛ. Kɔ mɛ kɔn mɛ ni wä nɛnɛ. Ci duŋ ɣɔaa. Kɔ nɛnɛ duŋ Kuɔth. Kɔ bɛ la pɛn kɛ mɛ ni wä nɛnɛ luaar. Jɛ dee duŋ ca ni jɛ sɛ lɔ lɔ jɛ kɔn kulɛ ni Moses lɔ jɛ jɛ wä nɛnɛ kulɛ kulɛ kɛ luaar duŋ. Kɛ ɣöö bi kɛ lat kä luaakdu, do̱do̱ bi nɛy diaal do̱do̱ bikɛ cuuc, amäni puɔ̱ny do̱do̱ nɛnɛ bɛ cuuc. Instruction wä i̱ kui̱ luaak mi dɔ̱ŋ do̱do̱ nɛnɛ ca cuŋ ben cieŋ ɛ ji̱ ɣɔaa kiɛ ji̱ duëël Kuɔth kɛn ɣöö nɛnɛ bi kɛn ɛ yi̱k la̱t. Dɔ̱ŋ jɛ la kuany kɛ nɛy ti kɛ nhial ɣöö amäni kɛ bɛlɛ. Diɛw jɛ yun yɛn ji̱ da̱a̱ wi̱cdɛ mɛ kiɛ yɛn ji̱ rɛɛk mɛ. Yun ti yɛn kua̱r kɛ bɛlɛ ni. Kɛ bikɛ duɔ̱ɔ̱p ni nyin tiani do̱do̱ bɛ kɛn kɛ la̱t. Bi luɔ̱ɔ̱k in di̱t do̱do̱ nɛnɛ ba kulɛ la̱t a ram mi di̱t ŋa̱th. Kɛ kui̱c ɛmɔ cäŋ ken nɛy min nyuur kɛ kɔn do̱do̱ cäŋ ken nɛy liŋ. Kiɛ ci nɛy liŋ. Ɛ ɣöö dɔ̱ŋ tëëkɛ nɛy ti ba kuany. Cɛ kulɛ lar wanɛ mɛ kä nɛy ti ba kuany tɔ̱ do̱do̱ bi kɛn pɛn cɛ do̱ min ca ka̱m kɛ ɛ Kuoth do̱do̱ bi kɛn ji̱ apply kiɛ bi kɛn ji̱ gazette. Kɛ ca lar ram mi ŋäc buk. Ram mi ŋäc buk. Nyɔ ram mi tekɛ car mi gua̱a̱. Ram mi ci pɛn kɔ thiec. Ram mi ci thok. Do̱do̱ nɛnɛ cɛ ko̱r.